langa ndi mayeso chikhadzulati kulanda choka kuno ku Phungu Trading Center kosiwe semene yidu Kasungu West kwa sinyo chifiru kwa mboma la Kasungu oyimira kuno ndi Ajelos Bonongo ya chipani cha MCP pakisankho chimenechi kudzachi pa 16 September 2025. A president a dziko lino achokatu pa Lingazi Trading Center pano tsopano kufikatu pano pa Phungu Trading Center Kasungu West mokananira kale kwa sinyo chifiru kwa komota awize bensonkhano oyimayima kwa amema anthu kuti akavotere a president a Chakwera akavotere Phungu wa chipani cha MCP komanso makhansala a chipani cha MCP ulendo umene wakuisankho cha pa 16 September 2025. A president a dziko lino ayambatu kuyenda mawa uja kuyamba ndi paja pa office trading center kumene kuja ndi Kasungu North komotu kwa tiye nyanja kucheza ndi anthu osiyanasiyana kwa kumbutsa nkhani ya chisankho chimene cha pa 16 September 2025. Ulendo umene ndithu anapitirira president pa office trading center kufika pa Chatoloma kuchoka pa Chatoloma president afika pa Mphomwa trading center kenaka pa Lingazi trading center kenaka tu pa Sungu boma pomwe manasonkhana kuimbira wanthu kufuna kumva mfundo zachitukuko kuchokera kwa president Chakwera wa chipani cha MCP komanso mtsogoleri wa dziko la Malawi. Kasungu boma kenaka president kufika tsopano pano pa Phungu Trading Center kuno ndithu a president naponso pali kuimbira wanthu pano kuimbira wanthu ndipo a president akachoka pano pa Mphoma pa Phungu Trading Center apitirira ndithu pa Malephera Trading Center kumeneku Kasungu South West kwa chief kaomba tsopano meneku kumeso oyimira chipani cha MCP neku ndi Amoni Nkhata wamosemu ndithu kuli kuimbira wanthu ndipo a president sonkhano omaliza akayititsatu pa Sante Trading Center monso pali kuimbira wanthu kudikirira pa president kumene kuti amve fundo zachitukuko amve zomwe a president a dziko lino achita kale mdziko muno komanso zimene ako president akonza kuti anthu achitire mdziko muno pa akawasankha pa 16 September pano 2025 kupita kuchisankho chimenechi chomwe chosankha president kusankha Phungu wa nyumba ya malamulo komanso kusankhatu makhansala a president atuka pagamoto yawo pamwambapo kuti awayankhule anthu amene asonkhana pano angoyima pa sunroof paja ayima pa sunroof imeneyi kuti awayankhule anthu amene asonkhana pano ndithu pa Phungu Trading Center ndimakambo ndi khwimbi la wanthu limene pano ndikupekeni m'manja mwa Alicha Chimondo Banda umatu ndi mlembi wamkulu chipani cha MCP. Bwana pano tacheza nawo kale wanthu koma aluku ali mawu a 1 minute. Aluku awa akangomaliza inenso sinjankhulaso ndoti inu mutipatse moni. Aluku 1 minute. Jai ulemu a president athu a dziko lino okondedwa Dr. Chakwera Njomba takulandirani. Ulemu nduna zonse za boma kuphatikizapo a secretary general. Ulemu khale m'malo mwake. Bwana mwamba mamawa kuyenda ndipo ine ntchito yanga ndiyochepa kwambiri. Kuno kumadzulo kwa Kasungu amene tidalembetsa tiliko 40,000. Ndikutsimikizireni bwana ntchito yathu ni yaying'ono kwambiri. Pa 16 tonse tagwirizana tigonjezereni nthawi mupitirire kuti maplani amene mwayamba kale aja kuoneka ndi maso apitirire. Zinthu zidayima zimafuna mwini wake. Mwabwera pitirizani kuti misewu ikhalepo. Thumba la chimanga lichoke pa 50,000 mwino fika 70 tizigulaso fataleza pano tikugula matumba 3 achimanga thumba limodzi la fataleza. Pamene kale timagula matumba 10 thumba limodzi la fataleza. Ndeza bwino zikhale ziti. Si zimenezi. Bwana kuno kumadzulo msadere nkhawa. Kuno ndi kuchipinda kwa MCP. Tonse tagwirizana nkosuwe semeneyi. Tizakuvoterani. Tikufunani zabwino zonse. Abale athu akukuyembekezerani. Mulungu akusamalireni. Musade nkhawa yayi. Kwawo kwa inu ndife. Ambuye akudaliseni excellency. Sapo. Kwacha. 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 Senior Chief Lu kwa
Tereku mwandzidzimutsa ni maganiza kuti mwanyamuka kale wakunkaika. Ambuye azikudalitsani. Magogo onse ndakupezani kuno zikomo kwambiri. Abonongwe mwanena kale kuti ayi wowina ngalipo alukayika. Ndiye kuti kansala wathu janso mumvotera bana. Alipo alukayika. Tikanena kuti kuno nkuchimake kapena kwawo kwa MCP ndiye kuti alukayika wina za president. Tsono tumseuno ndiye timadzera kale tikamapita ku Kasungu choka kwathu. Tereku alukawa ndi amene adalandira alongo wanga kuno kale masiku 19 nguguru. Yayi basi nthawi yatha. Koma mpofunika kuti misewoyi kuli election then pali M1 apa tidzachireso uno wina ni uja uyende mmusimu. Tsono tizichita zimenezi mogwirizana chifukwa tu misewu tumanga ife siyamasewera. Chitukuko chake ncholimba chokhalitsa chifukwa kuno ndino alimi mpofunika kuti zinthu zanunso ziziyenda mwa tayale kupita ku mamariketi. Tereku nikuthokozeni chifukwa kulibe boma lidagulapo mbewu kwa alimi mmene tachitira ife. Zimenezo zipitilire bani. Tisalekere panjira simomwemo nanga. Ambuye akudalitseni nonse pitani mkavote ndino angati mkavotera Chakwera. Ambuye akudalitseni zikomo. President wa dziko lino Chakwera kumaliza kulankhula pano pa Phungu Trading Center ku Zomwe kwa boma la Kasungu. Apa tsopano ulendo amapherera Trading Center komanso kuli kwimbira wanthu kudikirira president kuti akayankhule. Tilandireni ku Blantyre ndine Mayeso Chikhadzula. Dzina langa ndine Lazaro, president wa ndili wodzipereka kukhala driver wanu kuti ndipititse chitukuko chanu patsogolo. Cash yapeka